Aleykum wa rahmatullah. Baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na ɲiŋ wulaara la niŋ ɲiŋ suutoo la, Sankara Marondi Road number 4. Ali niŋ ali baadiŋ Mane Musa Sane. M be ali diyaamundi la kacaa la meŋ ye a loŋ ko Kaɲalaŋolu la kayiroo kacaa diyaawo duwaa meŋ ye a loŋ ko a tambita nuŋ sanjaŋ. Bari nuŋ kuu le mu ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko taamanseeroo le ɲinnu bee ti ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a bee keta Sonko kele kuntoo, keloo daafaa ka a kuntu bankoo kaŋ. Niitooroo meŋ be laariŋ moolu kaŋ nuŋ kunuŋ, aniŋ niitooroo meŋ be laariŋ kaŋ bii, m maŋ a miira komeŋ bii a be ke la wo ɲaama, bii bundaa le fanaŋ fanuuta kunuŋ taa ti. Moolu, ali ɲiŋ mu kuwolu ti, ɲiŋ mu kibaaroolu ti meŋ ye a loŋ ko m be a tandi la ali la ko musoolu la ɲiŋ keeɲaa ye ɲiŋ meŋ ke tentiŋ. Kaɲalaŋolu la ɲiŋ, ɲinnu la ɲiŋ keeɲaa, ɲiŋ mu keeɲaa ti meŋ ye a loŋ ko i ka a fo meŋ ne na aadoo taarikoo to. Ɲiŋ mu na aadoo le ti. Aadoo le mu ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko Maarii Mansa Tallaa, hadamadiŋolu meŋ be ɲiŋ baluwo kono, ye ɲiŋ loŋ ne ko ɲiŋ mu aadoo le ti meŋ ye a loŋ ko cosaanoo le mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ cosaanoo dibiriŋ kuwolu mennu ye a loŋ ko kuu le mu i ye a bayi, i maŋ lafi a la. I ka Ala daani puru kayira kuwo mennu ye a loŋ i kacaa na ɲaato aniŋ na seewoo bundaa to, kalayaa kuwolu meŋ be laariŋ kaŋ, Ala si a bee bondi n kaŋ. Ɲiŋ luŋo le ka tara luŋo le kono le, i ka funti ka i la kaɲalayaa taamandi londoo to kulloo kono, puru kayiroo ɲiŋ be sabati la ɲaameŋ. Ɲiŋ mu taamanseeroolu ti mennu ye a loŋ ko n te ɲina la ɲinnu la. Ɲinnu mu keeɲaa le ti mennu ye a loŋ ko a be n na taarikoolu le kono. Kulloo mu meŋ ye a loŋ ko kulloolu le bi jee mennu ye a loŋ ko ɲiŋ alifaalu doolu bi jee i maŋ tara niyo la bii. Bari i ye ɲiŋ keloo ke kuu le ti meŋ ye a loŋ ko bankoo la ɲaantoo le mu, puru itolu fanaŋ ye ɲiŋ bundaa ɲiŋ ye a daani Maarii Mansa Tallaa bulu. Kayiroo be sabati la n na bankoo kaŋ ɲaadii le? I ye muŋ ne ɲininkaa jaŋ? Koleyaa kuwolu be laariŋ moolu mennu kaŋ, i ye wolu le toolu fo. Fatoumata Jawara be wo moo le kono, Fatou Camara be wo moo le kono, Solo Sandeng be wo moo le kono, Noko Njie be wo moo le kono, mennu ye a loŋ ko i keta victimoo le ti ɲiŋ bankuŋ kaŋ nuŋ kunuŋ. Bari duŋ moolu le mu mennu ye a loŋ ko wolu ye i tayariŋ buloolu ye a suutee, ko tooɲaa dinkiraa, niŋ m be faa la ŋa taa tooɲaa buŋ kono, ŋa taa tooɲaa taba. Wo moolu be keeriŋ, i la foroyaa be i bulu hani bii. Bari m be a tandi la alhamdulillahi rabbil alamin. Maarii Mansa Tallaa ye nooroo fanaŋ ke le de. Ndaa kayiroo fanaŋ sabatindi a ye a naati n na society fanaŋ kono le. Bari haasidoolu niŋ konnanteya moolu mennu ye a loŋ ko i ye duniyaa je dammaa le je, i maŋ laakira je. Wolu Ala te yamfa la wo moolu ye, tumoo meŋ na i ye n na alifaalu ka i dooyaa, ka i malundi, malundi ɲaa meŋ ye a loŋ ko a semboo warata. Nuŋ te a tu noo la teŋ fo n si a koliŋ kacaa, kacaa niŋ bundaa la mennu ye a loŋ ko yiriwaa le mu, mennu ye a loŋ ko ntolu mumuriŋolu, mariŋolu, ndiŋolu mennu ye a loŋ ko i bi naa kaŋ baŋ jamaanoo kono, puru ka i la tunkandiroo ke i la kayira bundaa la, wo mu ntolu alifaalu la duwaa bundaa le ti mennu ye a loŋ ko m be n daa la wasiyo dii la Maarii Mansa Tallaa la, puru si wo kayiroo ɲiŋ sabati noo n na bankoo kaŋ ɲaameŋ. Wo le ye a kendi, n te n dee noo la fo n si a tandi mennu tambita kunuŋ, kuu dimindiŋolu aniŋ kuu ɲewundiŋolu mennu tambita, n ŋa i bayi le nuŋ m maŋ lafi i la n na baluwo fanaŋ kono. Bari duŋ niŋ wo jamaanoo ɲiŋ ne ka a be toŋ na ka muru kunuŋ bota daameŋ to, woto mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ɲaŋ na ka hakilimaayaa buŋo le naati, ka a londi yiriwaa buŋo le ye naa, miira kendoo le ye naa, kayira kuwo le ye naa, duwaa kendoo le ye naa bula a kono. Alifaalu meŋ be wo duwaa ɲiŋ ke kaŋ bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la, hani bii i maŋ a tu noo jee, i te a tu noo la jee, because muŋ ne, m be meŋ fight kaŋ ko kunuŋ meŋ ka naa naa wo le bi naa kaŋ koteke. So, m baadiŋolu, m be a tandi la ali la ko musoolu la ɲiŋ aadoo taarikoo le mennu ye a loŋ ko Kaɲalaŋolu la ɲiŋ bundaa caaboo a be i bulu le nuŋ hani ka bii, a te fili noo la a la, a te ɲina noo la a la. Wo kuwo kamma la, m be kalamutandoo ke la kuu la mennu ye a loŋ ko wo mununtaɲolu aniŋ a mununtaɲolu, wolu be ɲiŋ bankuŋ kaŋ ne. Kabiiloolu kono aniŋ aadoolu le mennu ye a loŋ ko i be n na ɲiŋ society fanaŋ kono. Moo joŋ wo joŋ i ye a loŋ ko kuu le tambita i la nuŋ. Koleyaa kuu jamaa dammaa tambita, bari niŋ a be i niŋ kayiroo teema, koleyaa ɲiŋ ye naa, kayiroo ye naa labaŋ ka naa sabati. Ok, wo kayira bundaa keloo m be wo le kono hani ka bii. M maŋ futa noo futa doo, bari m be labaŋ kuu ɲimmaa meŋ duwaa kaŋ Maarii Mansa Tallaa si wo sabatindi n ye. Wo keloo ɲiŋ hani ka bii a daa juloo ɲiŋ wo le sori. N ŋa a suuri le koteke, puru ko a ka a kuntu ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Bulu fanaŋ ko, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a be jawuyaa le samba kaŋ n na bankoo kaŋ, Ala kana wolu duwaa ɲiŋ fanaŋ muta. A ye feŋ feŋ naati a ɲiŋ niyo kono sunkandiŋo le mu, Ala ye a duŋ a dammaa siŋo koto. A jurumi jee le ko tiya tuŋ. A faŋo si i je a la jahannamoo kono. Tuma meŋ na i maŋ denkeneyaa, i ye fulankafuyaa kuwolu naati susoo kono. I ko ite niŋ ntolu la bankoo be diyaa la walla. N te a ke la bii, n te a ke la sooma. Hey! Ali ŋa n na bankoo je. Ali ŋa n na bankoo ɲaa je. Niŋ ŋa n na bankoo muta, moo te bo la naŋ bankoo, i be bo la naŋ banku doolu le kaŋ ka naa n na bankoo kaŋ duwaa ɲinoo la. I ye naa neemoo soto jee, i ye naa i taa i la banku doolu kaŋ. Bari i ka naa, wo mennu ka naa, wolu kana n na bankoo tiɲaa n ɲe. N te a soŋ na la bii, n te soŋ na la saama. Luntaŋolu. Duniyaa bee faru luntaŋolu la. Bari luntaŋ wo luntaŋ taata bankoo wo bankoo kaŋ, bankoo la luwaa i ka taa wo le la, i ye i la bankoo la kayiroo, i ye sara, i ye tara a kono. Bari wo bankoo meŋ i taata a kono, i ye a tara jee, i ye wo moolu meŋ tara jee, banku diŋolu be keeɲantayaa meŋ ke, ite ko i be wo le ke la jee, i niŋ wo banku diŋolu te beŋ na. Wo to niŋ meŋ ko a be a keeɲantayaa samba la jee, naata a ke la. M maŋ a loŋ, a maŋ n loŋ. That's it. So kuwo futata wo le to saayiŋ. Haa. Ka moo butoŋo loo, tooɲaa ye sabati. Wo waatoo m futata wo le to. Ali ŋa tooɲaa tandi ɲoo la. N ko, saloo i ka suŋ i ka sali. Ite ko daa tooɲaa le tarata wo to. I la wo saloo meŋ i be a ke kaŋ i foɲo la, i la wo suŋo meŋ i be a ke kaŋ i foɲo la, nafaa te a la. Ala te wo fo la, niŋ i la duwaa meŋ i ka a fo a te a jaabi la. I be seneyaa la seti, i la fo kumoo ye seneyaa seti, i ŋaniyoo ye seneyaa seti, i daa kumoo ye seneyaa seti. Ala si naa i la duwaa jaabi. Bari a be niŋ konnantayaa niŋ haasidiyaa. Ite ka meŋ duwaa naŋ ali bala, Ala te wo fanaŋ ke la ite maarii ye. A maŋ wo fo n ɲe, a maŋ a fo n ɲe, a maŋ n bula a la faŋ. A maŋ n bula a la puru ŋa baara wo la. So wo le mu ne mu, n na bankoo luntaŋ meŋ be jee, luntaŋ jeŋolu meŋ be jee, a fo n te ko, i ye i loo dulaa loŋ, i ye i keeɲaa loŋ. I'm telling you this. A fele n na bankoo be tunniŋ kaŋ Macky Sall yaa. Macky Sall maŋ lafi n na kayiroo la. Itelu le ko Gambia niŋ Senegal bee mu kiliŋ ti, tooɲaa te jee. Hani? Nte maŋ taa de, n maŋ soŋ a la. Taa i niŋ i la motoo ye bo jee, i naa taa Senegal. I be naamoo joo la fo janniŋ i ka futa Dakar. I'm telling you this. Police checkpoint wo checkpoint, i tambi la jee meŋ 1000 francs joroŋ. A maŋ possible. I si a fo i ye Gambie, hayi, fii Senegal la. I ka wo le fo. I be dalasoo joloŋ na fo Dakar. Hani i bi naa faŋ i si a joloŋ fo Karang. I maŋ keyaa. So, muŋ na ntolu be a tandi la ko Senegal, ntolu ŋana tara Senegal buloo le kono. Senegal, ntolu te a ke la bii, n te a ke la sooma. Barrow, i niŋ i la family, ali wuli ali ye taa Dakar. Ntolu maŋ keyaa wo la. Bari n na bankoo, n te wo duŋ na Dakar bulu. N te a ke la bii, n te a ke la sooma. Ali ye a understand? Jee, pooroo to fele, kuluŋ niŋ i naata, i ka tara jiyo kono how many years, how many days, how many weeks, n si a fo karoo. Eyi, ɲiŋ keeɲantayaa moo niŋ i maŋ a soto jaŋ, a nana maŋ ke jaŋ. Wo to a te ke la jaŋ fanaŋ. A ye stop immediately. Suuɲaaroolu meŋ be keeriŋ, kodi tiɲaalu meŋ be seeriŋ. Barrow mansakunda, Barrow, Adama Barrow, muŋ ite ka a bee ke siinoo le. Laa jila Barrow. Ɲeekuŋo bula, hey, i hakkiloo buka diyaa niŋ i ka ɲeekuŋo suusuu. Maŋ tere feeyaa fanaŋ koŋ, niŋ i ka wo suusuu, i ka a bee ke siinoo le ti. Bari n te a fo la, n si a fo i ye ko, i be meŋ to, wo te work la. Ka n na bankoo moolu mennu ye a loŋ ko ɲeŋo nte i la, i ko ŋa lafi wo moolu la, aniŋ ite faŋo. N ko n te a ke la bii, n te a ke la sooma. Saayiŋ, n be meŋ ke la, niŋ ntolu ye n baŋ wuleŋ ke, i be baŋ wuleŋ ke meŋ na, n fanaŋ ye n baŋ wuleŋ ke a la, ŋa taa tu. Ite le be a fo, ite le be a tu la jee, haa, bari ite ye meŋ tu jee, haa, wo fanaŋ de, haa, luŋ fo luŋ bi naa. Nduŋ n si a tandi la ko, mennu be dandaŋo la, i be i la interest le fee de, i maŋ bankoo je de. I fanaŋ si a loŋ ko président le mu i ti, moolu le ye i tomboŋ ka i samba naŋ wo dulaa to. I maŋ i faŋ sii jee. Niŋ wo moolu nte, i te tara wo dulaa to. Bari mennu be i bala, i maŋ lafi i ye tara jee de, i maŋ lafi i ye baraka. So i si wo loŋ jee naŋ. I be muŋ ne ke la, i be mooriyaa dookuu la, i ye i jalaŋ faŋ. Itolu ye meŋ fo, ite ye wo ke. Bari ite ye meŋ fo, itolu te wo ke la de. Nduŋ i te a moyi la. Nduŋ ite soŋ na foloo, ite le foloo bala naŋ i ma. I be a fo la ali ye meŋ fo rek ko a be taata n fee. Ite be wo le ɲaama. Ntolu ko moo le need nak. We are is enough and is enough. Ite be ka moolu samba, moolu le ka ite samba. Ntolu ko n te a ke la bii, n te a ke la sooma. Funti, i ye diyaamu, kana ke mumunewo ti. Ɲaatonkoo buka ke mumunewo ti. Suutiyo ka diyaamu le, i la suuti diŋolu ye i londi sila kaŋ. Bari saayiŋ i la suuti koridaa be tee kaŋ. Ite suutiyo faŋo le wo ka saabu de. Moo te bo naŋ saatewo banta i niŋ i suwo daa de. I la koridaa bundaa niŋ i ye caaboo bula a la. I la musoolu be a je la, wo ye diŋo. Bo wadi diŋo niŋ wo ko a be i la, i si a fo ko fo waati jumaa. So ite be ntolu samba ka wo siloolu to. N ko n te a ke la bii, n te a ke la sooma. N be a loo la jaŋ fo waati doo, ali abaraka, ali niŋ ali baadiŋ Musa Sall Madiana. Yoo, komeŋ, telefonoo le noo doo kuntu m bulu, bari ali be ko tuɲo ba hakin bi. Da banku dookuwo le mu, a maŋ ke kaŋ faa le mu, wo jusu bootoo kumoolu, n be meŋ fo la ɲoo ye ɲiŋ forumoolu kono. N be ɲoo kaŋ ŋaɲaa la le, Ŋa n na Gambia londi a siŋ 15 la. Siŋ 12, niŋ n ye wo dundi, kayiroo neemoo, Ala ye meŋ daandi puru ntolu ye jaŋ, n diŋolu ye, n maariŋolu ye, n muruŋolu ye, wolu kana bula ɲiŋ bataa siifaa kono koteke. Wo le mu ntolu la ŋaniya dookuwo ti, UDP naata wo le la, puru ka a londi, m maŋ a fo one side party. Wo moo kiliŋ kunna nafaa, kuwolu minnu ye a loŋ ko itolu be one side party le ke kaŋ, ntolu maŋ i bula wo la. M maŋ wo fo i ye. Hani bii niŋ i be ɲoo saba kaŋ wo point le la, puru ka bankoo je. Bari mennu be bankoo ɲiŋ je kaŋ puru i dammaa la karoo koto, ntolu maŋ wo fo i ye. Wo le ye a kinni, hani bii ɲawuraŋ ka seeloo tee koteke. Wo seeloo le tewo, m be continue la a ke la le, fo luŋ meŋ na m be tiyolu busa la, wo ka fiifoolu ɲiŋ fii, moo bee nafaa kono. M be wo le ke la, nduŋ m be a ke la fo a dandulaa, niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta. Woto tooɲaa meŋ mu tooɲaa ti, n ye wo sabatindi, n ŋa nakari kumoolu n ye i bayi. Niŋ meŋ be a naati kaŋ, niŋ a niŋ kamfaa disoo le naata, n ŋa a tandi a la ko, i la wo kamfaa disoo, niŋ i maŋ a turu la koridaa kono, wo de i taa a samba la koridaa kono, meŋ si lafi ka i jii a la. Nte ye jii la faranse jii dii la, n te a ke la bii, n te a ke la sooma. Meŋ mu bankoo bee la ɲaatoo taa niŋ kayiroo ti, i niŋ moolu be ɲoo saba la jee la fo n ŋa jee londi kaŋ, ɲiŋ ne mu ntolu la kele buloo daa ti. Nduŋ n si a fo ali ye ko UDP ka wuluu kuu le fanaŋ. Niŋ meŋ ka a miira UDP, i be wo turoo faaleŋ bankoo kaŋ ne, wo maŋ ke kuma ti meŋ mu tooɲaa ti. N si a tandi ali la ko, ntolu ye keloo kumaasee le kabiriŋ 96. Hani bii niŋ Gambia niŋ a maŋ loo a siŋo la, m maŋ foɲo keloo la. So keloo ɲiŋ niŋ m i ko ka daa yele le, wo te daa biti de. N si hakilimaaya kuwolu samba kuwolu kono, n kana bula ɲoo la ka ɲoo kajafi kuma la meŋ maŋ ke tooɲaa ti. Ala be kiitiyo tee la n teema le. Joŋ wo joŋ niŋ n faata Ala be kontiboo dii la n na le. I ye meŋ baara duniyaa kono, i be wo le face la. I ye a ɲimmaa baara, i be a ɲimmaa le tara. I ye a jawumaa tara jee, i be wo le fanaŋ face la. Jahannamoo niŋ arajanoo sotota wo le la. Woto wo le ye a saabu, Maarii Mansa Tallaa la foro jondiŋolu ɲininkaa puru n ŋa n neŋo sabatindi tooɲaa kaŋ. N ŋa n neŋo sabatindi ka tooɲaa fo, n ŋa n neŋo sabatindi ka faniyaa bayi. Woto wo le mu kuu ti, meŋ ye a loŋ ko a waajiboo le be ntolu bee kunna, i mu APRC ti mu, i mu PPP le ti, UDP le mu ti, NPP le mu ti, bankoo je, kana wo parti kuŋo dammaa je. Parti kuŋo niŋ i ka wo le je, wo le nafaa dammaa kuŋo. Duniyaa to, nana maŋ a je meŋ si wo fanaŋ ke. Kunna kuwo dammaa le ka loo wo to. Woto meŋ ko a la bankoo, a be wo le nooma, puru bankoo ɲiŋ ye bula kayiroo kono, Ala ka tara wo fee le, n na duwaa ɲini Maarii Mansa Tallaa bulu, Ala be wo duwaa jaaboo terenda dannaama, daamantaŋ, i maŋ i sonno moo faliŋ, ko i dammaa siŋ koto, wo ɲanta naa la wo le to. Bari i maŋ jamaa la duwaa ɲiŋ ke jee, hani jaamaŋ kono wo duwaa ɲiŋ te muta la. Ite ko be duwaa la i dammaa kuŋo dammaa la, Ala buka wo duwaa fanaŋ jaabi. N si wo tandi ali la wo fanaŋ na. Niŋ i be duwaa ɲiniŋ na kaŋ Ala bulu, i faŋo kuŋo niŋ i la dimbayaa niŋ dimbayaa koteŋolu. Jamaanoo kono kayiroo ye siyaa. A ye a naati i kaŋ ɲaama, a ye taa wo doolu fanaŋ kaŋ wo ɲaama. Ala ka wo duwaa jaaboolu tere daamantaŋ, i be wo duwaa jaaboolu ɲiniŋ kaŋ Ala bulu, Ala ye duwaa jaaboo naati i ye karafat ayinun kono. Bari ite ko i dammaa kuŋo dammaa la duwaa, Ala ye wo dii ite la. I maŋ doolu meŋ soŋ jee, i maŋ niibooroo fayi a kono, puru Ala si wo kayiroo samba wo doolu fanaŋ kaŋ. Ite la wo duwaa meŋ i ka a fo Ala ye, Ala ka a ɲaa biti i la wo duwaa ti la, a te a ke la. Because a maŋ wo fo i ye, puru i ye ŋaniya seneyaa, i ye wo sabatindi, i ye meŋ daani a bulu, a si a dii i la. Bari ŋaniya kuŋ sunkaŋo, i ye wo daa yele, i ko Ala daani wo la, Ala maŋ noo de. Ala maŋ noo, Maarii Mansa Tallaa noo te a bala. Woto joŋ wo joŋ i be ɲiŋ baluwo fanaŋ kono, i si noo ɲiŋ si a fayi suntukuŋ kono, seneyaa ɲiŋ i ye wo samba i la dindikoo ɲiŋ i ye a dundi. Waraŋ boo ɲiŋ koto a bee tara seneyaariŋ. Ala si i faasandi i la kayira kuwolu, Ala si i londi. Fo wo le mu ɲiŋ kalaŋo loŋ baŋ? N ko a maŋ ke kawandoo ti, bari ɲoo fahamundiroo le mu, ɲoo kalamutandoo, kacaa to, meŋ be ke la ɲaato taa ti, aniŋ yiriwaa ti. N ko nte Musa, n be wo le fo la hadamadiŋolu ye, i ye a moyi, i maŋ a moyi, n si a fo i ye. I ye a faamu? I maŋ a moyi, i ye a je, i si a je. Niŋ i ye a moyi, i maŋ a moyi, i maŋ a muta, bari i be a je la le. I ye a fo i maŋ a moyi, i si a je. Mandinka keebaalu ye ɲiŋ ne fo. Niŋ i ye a fo i maŋ a moyi, bari i be a je la le. Woto wo maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko taamanseere kende le wo ti. A fo i ye a daani Ala bulu, a kendemaa Ala ye a naati a yiriwaa jamaa, i dammaa nte. Baluwo kono i niŋ moolu le wuluuta. I niŋ moolu le fanaŋ maŋ wuluu, bari i niŋ i be moo kiliŋo le ti. Ala ye n naati la, ntolu maa la jondiŋo dammaa le ti. Bari ŋa ɲiŋ ne daa naa bulu puru kayiroo a ye naa niŋ moolu bee kaŋ. Wo le mu yiriwaa ti miŋ ye a loŋ ko nte be a daani kaŋ Ala bulu puru a ye naati n na bankoo kaŋ. Yoo, n baadiŋolu, n be miŋ kibaari fo kaŋ tenteŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Taarikoolu le minnu ye a loŋ ko i be n na cosaanoolu le kono. Suruwaalu ye taa soto le, Mandinkoolu ye taa soto, Joolaalu ye taa soto, Fuloolu ye taa soto, i ka a fo miŋ na aadoo. N na aadoo to, ɲiŋ ne mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka n miiroo janfandi baake. Tuma meŋ na, n na kabiiloolu kono, musoolu be jee mennu ye a loŋ ko i ye kafoo soto. Bari a ka ke ɲiŋ musukeebaa la moolu le ti. I ka a fo i ye kaŋineŋ kafoo moolu. Ɲiŋ kaŋineŋ kafoo moolu, kuwo doolu be jee miŋ ye a loŋ ko nte ye miŋ suutee nuŋ. Niŋ jii kuwo koleyaata, i ka wuli ka i la aadoolu duwaa ɲinoo ke puru Maarii Mansa Taala si neemoo ɲiŋ jindi. Bari niŋ koleyaa kuwo doo fanaŋ naata kabiiloo kono, saatewo kono, i ka wuli ka ɲiŋ duwaa siifaalu fanaŋ ke. Mantoro kuwo miŋ ye a loŋ ko i ye a suutee, a naata kabiiloo kono, society kono, a maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka kele, waraŋ a ka continue. I ka duwaa ɲini Maarii Mansa Taala bulu puru a si daŋ noo ɲaamiŋ. Wo moolu mennu bulata wo niitooroo niŋ mantooroolu kono, i ka i la ɲiŋ duwaalu ke le puru si wo mantooroo ɲiŋ bayi ɲaamiŋ. N na musoolu, ali abaraka baake, Alamaa Ala ye n niŋ ali joo. Bari ɲiŋ luŋ mu luŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a nte ɲina noo la a la, kuu lelu tambita. Bari n be meŋ kono bii, ɲiŋ jamaanoo kono bii, alhamdulillahi, Ala ye n niŋ futandi fo bii to, wo fanaŋ saatoo diyaa le bii le. Kaatuŋ kuu jamaa le tambita, meŋ keta niikuyaa kuwolu ti. Bari duŋ, meŋ ɲanta ka n ɲaajoo fita, a ye n murundi kooma. Komi niŋ i be footballoo ɲiŋ kono, i be katoo damfuka, i be taa ɲaato. Bari i ye a murundi, i taata katoo je la i faŋo la poosoo kono. I ka i fayi bankoo le to, i ka nimisa kuwo la le. So, n be wo kuluŋo le kono bii. Adama Barrow ye n murundi jee le to. So, wo balafaa ɲiŋ a warata baake. Bari n be a tandi la ali la fanaŋ ko, Ala te n bali la. Nduŋ Maarii Mansa Taala be sooroo ke la n ye, meŋ be ke la n ye niidiyaa ti saama. Kuu wo kuu niŋ a koleyaata a ka baŋ ne. Ko niŋ masiiboo be niŋ kayiroo teema, masiiboo be feteŋ kayiroo ye naa sabati. Tumandoo Ala si naa wo fanaŋ ke noo n ye le, komiŋ kunuŋ ŋa a woosi a bulu, puru a ye n dundi kayira buŋ kono. Bari nduŋ kuwo doolu giloo kuntuta, bari meŋ giloo suurata bii, moo wo moo le maŋ i yillaa moo ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Ɲiŋ bataa miŋ bee be keeriŋ, ɲiŋ niikuyaa kuwolu miŋ bee be keeriŋ, jumaa le ye a laa a kaŋ? Adama Barrow. Woto i la mansakundaa, mansakundaa miŋ ye a loŋ ko a ye Gambia diŋolu bee fadii faŋolu to, ali la keeɲaa ɲiŋ ali ye a samba naŋ Gambia diŋolu kaŋ. Wo balafaa ɲiŋ, a fele n be a taa kaŋ, ka a laa n kuŋo to, wo diyaamoo siyaata baake. Telefonoo fula ye n na audio kuntu, n na muru la ali naŋ baake. Wallahi, n be diyaamu la bii. Adama Barrow, i ko ite le mu Gambia la président ti. Ɲiŋ président miŋ ye a loŋ ko a be bankuŋ kaŋ, kunuŋ ite faŋo ko Gambia faata le daki. Gambia maŋ booroo soto bankoo kaŋ. Gambia maŋ lopitaanoo soto ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Gambia maŋ a faŋ londi noo ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Woto hani kabi wo jawuyaa jiroo ɲiŋ baa, i ko n be a kuntu la. Nuhu la kuluŋo ɲiŋ, i ye ɲiŋ ne kibaari noo, i ye ɲiŋ ne landi bankoo diŋolu kaŋ, n ye a tandi i la ko ite le mu Adama Barrow ti, bari moolu maŋ i loŋ nuŋ Adama Barrow yaa la, ite mu musoo le ti nuŋ. N ko i ye ko kewo le mu i ti. Wo fanaŋ sotota ɲiŋ bankuŋ kaŋ ne. Bari kuu doo jamaa bi naa be saata la, Baa Useni Numukunda Dabo, niŋ n maŋ a joo noo, n kana kuma fo a ma meŋ si n niyo kuyandi. Niŋ n maŋ wo bemboo kuwo ɲiŋ suuri la, n be a jiroo ɲiŋ kuntu la i daa to le tapaci. Because paa bii ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋ faŋo le ye a londi, n na alifaalu le ye a londi, puru ɲiŋ taarambuloo miŋ a be a kaŋ bii, kunuŋ, alifaalu le sotota mennu ye ɲiŋ bee londi bankoo kaŋ. Doolu jamaa bi jee maŋ tara i baluuriŋ, Ala ye i niyo taa le. Bari n be duwaa la, wo sabante fuloo fanaŋ be a kafandiŋ i ma ke. Alfa neemoo, Alamaa Ala ye a dii i la. A ye duŋ arijanoo Firdawsoo kono. Bari hani kabi jawuyaa jiroo ɲiŋ a maŋ kuntu de. Nuŋ n maŋ foɲo nuŋ, n be a kaŋ ne fo futa duu. Niŋ n maŋ futa futa duu, niŋ a maŋ talaa talaa duu. N fanaŋ si wo fo ali ye komi n be looriŋ hani bii, UDP, die hard of UDP, Musa Sane be diyaamu la ali ye, n be moolu bee tentu la, n be ali kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋo la, aniŋ ali jamu niŋ ali seniŋo la. Ala baraka baake, Alamaa sunkaroo n ye a fo a kuu kayiroo kono, kiilaa niŋ kiilaalu ye saaboo horomoo to. Niŋ wo bota a la meŋ be wo kooma, bituŋ n be wo duwaa fanaŋ daani Ala bulu koteke, fo a si n niyo futandi a ma fo wo luŋo la, n be a fo la ali ye, ala baraka baake, ali niŋ ali baadiŋ Musa Sane.